Черкесскалда ва больницалда вегун вукӀана. Дун вообще щуризе бегьулев вукӀинчӀо. Щиб травма абунани, дир букӀана бекун лъабго букӀа позвоночникги, плечоги, микьго холохъочӀги, тазги, бохги букӀана раздроблено, голеностоп. Гьебги еле как собрать гьабулеб хӀал букӀана бохалъул ишги. МоцӀги дуба бан, дуваса нус выписать гьабуна Дагъистаналде. Жидедасан гьабизе жоги гьечӀила, бажараб жоги гьабунин абун. Ну, операция дуба гьабуна бохалъе. Позвоночникалъеги тӀокӀалъ ккараб гьабичӀо щибниги. Ну, постельный режим абунха, позвоночникалъе постельный режим къваригӀунила, тӀокӀалъе гьабизе жо гьечӀила. Васана къойщидал лъабго-ункъо моцӀалъ дун постельный режималда рокъов вегана. ГьетӀаса нахъе кӀалъа-ралъан дова йикӀалъан, лъикӀав врачги щун, Багьавудин абулев врач вуго, гьесухъе йикӀалъан, гьесухъе бохалъе операция гьабизе дун Москвалде записаться гьабуна гьесухъе. Москвалдаги абун, гьес дир бохалъе операция гьабуна. АлхӀамдулиллагь, гьес бажарараб хӀалтӀиги гьабун, бажарараб хӀал гьабуна гьес жиндирго хӀалтӀи. ГьетӀаса нахъе ана жегиги анлъго моцӀ. ГьетӀаса нахъе кӀолеб букӀинчӀо тӀаде ваччизе. Ваччараб мехалъ вообще унтилеб букӀана, гӀодобе базабизе кӀолеб букӀинчӀо. Гьодалъги толеб букӀинчӀо тӀаде баччизе биччазе. Гьодалъги бохалъги кӀиялъги гӀоло косилал кодоб ккун вукӀана дица. ГьетӀаса нахъе ана дир лъагӀелги бащдаги гьединан. Гьанчи 20 къоялъ цебеги гьабуна дир бохалъе операция. ГьетӀаса нахъеги щибниги батӀалъи лъугьинчӀо, гъого хӀалалъ вукӀана косилалда. ГьетӀаса нахъе аварагасул, гӀалайгьиссалам, реликвияби рачӀана нижер районалде, Унцукульский Шамил хъалалде. Гьел районал рачӀиндал гьенив вилълъана дун. Гьенив вилълъиндал жанивги вилълъана дун, радиса 8:30-алда щвана гьениве. Гьенив щведал, гьенив реликвияхъе валагьана дун, гьенивги свериги бахъун, зияратги гьабун, къватӀиве вилълъана дун. Гьенив къватӀив чӀун вукӀана дун цо дагьаб мехалъ, росулъе инин абун. Цо ракӀги сасичӀого, аничӀчӀезе гӀадинан цо нахъасан букӀана цо подсказка гьабулеб, аничӀчӀа, аничӀчӀан абулеб гӀадинан. Гьаб гъоба чӀезе цо пикри ккун чӀана дун ва цо сабабалъе гӀадинан чӀана. Заманги бачӀого, 2 сагӀат, 3 сагӀат гьоркьоб ин дун, вачӀана дида аскӀоре, рахъун чӀезе чагӀи къваригӀун гьечӀищин абун, дица абуна, дун чӀела вацин, гьечӀеб чи ватичӀони абун. Мун релъахъа гӀадинлъугьана, мун щунила чӀолел косилал вугев чи бажеларин дуда чӀунха. Щунас бажалара дида чӀун, иншааллагь, Аллагьас кумек гьабила дие, дун чӀела цо 15 минут кье васие бачӀезин абун гьарана дица чагӀазда. АлхӀамдулиллагь, гьез кумек гьабун дун жаниги вачана, жаниги ана дун гьени. Гьени реликвида аскӀов вахъун чӀана дун. Гьенив вахъун чӀун 5 минут, 10 минут байдал дида абуна, хисилищин, дур хӀал щиб бугин абун. Дица абуна, хисугин, алхӀамдулиллагь, пока лъикӀ вугин. Ва 5 минут гьоркье индал, дидас вообще рухӀ лъугӀун бохудасгун, вообще кӀолеб букӀинчӀо вахъун чӀезе. Дица хӀал лъазе течӀого, кӀиябго кверги кӀиябго столалъун, реликвия бугеб бакӀалда гьарана БетӀергьан Аллагьасда: «Я БетӀергьан Аллагь, дие къуват кье, БетӀергьан Аллагь, гьаб бакӀалъ сагӀат вахъун чӀезе, аварагасул хӀурматалъ гӀоло», абун, гьеб бакӀалъ гьаридал, гӀемер заманго бачӀого, хъахӀлъун цебесеб бохги Лъин. ХъахӀлъун цебесеб бохъилун, цебе цо парда бачӀуна дида. АлхӀамдулиллагь, гьебсагӀат заман бачӀого, цӀурун къваригӀалаго. Лъин гьекъа, лъин гьекъа. Ва 40 ара. Успокойтесь, идите дальше. Заман бачӀого вахъун чӀун. РухӀ гьечӀо лъун вукӀиндал. Дица БетӀергьанасда гьаранай бакӀалъ кӀиябго гьерги релюкалда бугеб бакӀалъ столалда лъун. Я, дир БетӀергьан Аллагь, дие къуват кьеян бакӀалъе чӀезе сагӀаталъ абун. Достигнуть максимальный размер хъвалеб. Мама хӀасаби. Вот продолжай. Стоп, иналъул маси. Давай. Вахъун чӀун гӀемер заман иналде рухӀ лъугьун вукӀана дун, вахъун чӀезе кӀолареб хӀал лъун вукӀана дир. Заманго бачӀого, дица кӀиябго квер лъун, кӀиябго рахъалъа релюка бугеб бакӀалда, дица БетӀергьанав Аллагьасда гьарана: «Я, хирав БетӀергьанав Аллагь, дие къуват кье», – гьабун, гьанив вахъун чӀезе сагӀаталъ абун, аварагасе хӀурматалъе гӀалайгьиссалам. Заманго бачӀого, бачӀо хъахӀаб парда вачӀана цебе. Гьумер сипат лъачӀо, хъахӀаб чи вукӀана цеве вачӀун. 5-6 секунд заман чӀун. Заманго бачӀого, цӀунцӀрахъун къаркъалаги ана, цӀуронги чӀана, щибго жо гьечӀев чи гӀадинан, къаркъалаги лъугьана, чӀана вахъун дальшеги дун. Дидаго лъачӀого, дица бакӀалъ бан буго сагӀат гьанса заман. Заман бачӀого хисизе гӀадамал рачӀиндал, хисизе вачӀайин абуна гьес. Дица абуна, дун дагьабги нух чӀела, дагьабги нух тен абун, хисизе заман щванинаги абун вачӀайин абуна. Гьеб сагӀат дида, дихъа касселищ рукӀараб, щиб жо букӀараб лъалареб хӀал лъугьана дир. Лъавудас ара гӀадинан, щиб дица гьабулеб бугеб лъаларого вукӀана дун. КӀиго гали цебе тӀабидал, нахъа вукӀарас абуна, гьаб касселал дорцин гурищин абун. Вихха чӀвар кьун, гъосухъа салги росана дица. ГъоцӀасинги ваччичӀого, хӀалги гьабичӀого, гӀадамазда щинан гурин ккелин абун, гьелги цадахъ росун дун бегьогьинан, вилълъана довехун. Гьоркьо заман бачӀого каки ахӀана бакъанил. Как балелда цебе суннатаб как бана дица. БакӀида гӀодукӀун суннатаб как балаго, дидаго лъачӀого дун суждалде гӀодиве ана. Гьелда хадув какги бан саламги кьун, жамагӀат как базе дун вахъиндал, дидаго лъачӀого дун цеве вилълъана, касселалги ругеб бакӀалда тун, жамагӀатал гьоркьов чӀана дун. Гьезда цадахъ жамагӀат как бана дица, вукӀине кколеб хӀалалъ суждалдеги ун. Салам кьедал дун довехун валагьана, дицаго гьабулеб жо дида лъалеб букӀинчӀо, касселал дурегӀан рукӀана, дун как балев гьанив вукӀана. Щиб гьабулеб лъаларго дун бегьогьина гьабулкъу машгидалдаса къватӀиве вилълъана. Машгидалдаса къватӀиве вилълъиндал, кӀалтӀа чӀун вукӀана дир вацгӀал Амир ХӀамза абулесда. Дица абуна, дие цо жо лъугьана, вас. Дие касселал къварагӀунаро гьанже, дун сахлъана, бох гурониги дир кинабго къаркъала сахлъана абун. Гьелда хадуб касселалго гӀодоре рехун дун машгидалда цебесан довехун вилълъахъун ана. Хадуб дида букӀараб жо щибни лъалеб букӀинчӀо. Гьединаб жо лъугьана, гьадиналъул вацал. Бокьарасе божизе сабабалъе ккараб жоги буго, аварагасул гӀалайгьи вассалам релевкада божуларел чагӀазе Аллагьас иманги кьеги, тавфикъги кьеги. Дун ккана гьелъие сабаб, дун гьелъие мустахӀикъав вукӀинчӀо. АлхӀамдулиллагь. Гьединаб гьес буго.